Yián aijja 5 tarikót bair gora giyé de. Toi duniya kemotár mazé diya zar. Toi onora de asé yiánor ekka torjoma gán buzái dito hoódde hísafe baitta muktasor hobolla saidde. Toi e manúic duní zon, Ibrahim Dubaisi ar Khurshid ziba Shobin buli hoór, UK ttu. Duní zon UK r citizen, United Kingdom or citizen, UK r. Tóile tará zodi ki UK r citizen óile, UK r daitto asé, zimmadari asé, itarare sórai felaibólla. Ela itarare nehaitta azi ól diyé de hísafe Bormar bútore. Híyanor zoriya de asé yián statement leká giyé de. Ar UN óti, European Union óti, ASEAN ottu zimmadari, kirdari adai goríbolla, Bormare pressure dibolla. Statement yián leká giyé de zani sini buzi sinti baade, mani itarare suron asan noóibo. Kiyólla itara duní zon ódde óre ICC mazé, ICJ mazé, zere zere niki Rohingyalla mata matbul goré, pressure de. European Union, ERC loiyóre, itara de asé hámica fúañti tíaiyóre fothó tothó maijjé de asé, giyé de asé, hortal goijjé de asé ICC r muúntu. Tóile hísafe itarar de asé siyara muk ín Bormaye zane. Toi zettót mazé Bormar mazé laimmé, toi itarare agottú dóri felai diri. Tuáñra añáráre ki ziyól diba, agottú tuáñra gólok aiyó gólai diyé diri bútore. Zetó azu laiggé Bormar ziyólor bákke bolla, tarattú ere giyé, toi hát diri Elabad. Toi baháral ere leká giyé de asé tará baade yó, zedún niki Rohingya koumor activist asé. Toi Rohingya koumor activist ore de asé protection dibolla. Endilla bala musibot edde ducmonor sailottú Bormar zalim military sail edde Bormar military loi zin niki tallukat goré de organization ar association ókkol asé. Inottú de asé Rohingya koumor activist zetará niki koumolla numaindegi goré, koumolla mate, koumolla añçe. Héndilla manúic hítarar uore honokkán luksan no fan. Yián de asé UN ottú, ASEAN ottú, duniyattú zimmadarire adai gorá foribó de yiáno zana diya giyé. Ar yiáno ide de asé ekkán demand, tarare immediately release goríbolla, itara duní zonore immediately ziyólottú reha goríbolla, duniyar torfóttu kucíc goríbolla. Ar de asé UK, United Kingdom e de asé zimmadarire adai goríbolla, tarar decitta hísabe itara duní zon, tarar decittare tara suraiyóre loi zaibolla, tarar decor mazé wafas. Toi yiánolla leká giyé de asé. Toi bas kissú bái ende de asé, mind gorer de asé, Ibrahim Dubaisilla kiyólla mater, en ten hoiyóre. Toi in mind goríbar hotá no, kiyólla azar óileyo nizor koum, añára koumor dormiyanor bútore añára changing bodhilla mosola óit fare. Montor de asé héndilla Bormaye de asé aijja itarare dóribo, sar me aró maincóttu Bormat zaibolla mon táibo. Zenniki añáttu haze baze hoóde añáttu beci mon Bormat zaibolla. Toi zaile ziyól gólai dibo, noóile guli mari felaibo. Toi héndilla aró bout bái endottu ador táibo decólla. Toi montor decór hukumot hóraf. Toi yiánor zoriya zin niki dhoóñr activist ókkol asé, koumor muntu mate, duniyar muntu mate, tarattú úñciyar tákon sa, Bormar mazé théng nodon sa, Bormar nalamon sa, Bormar nozon sa. Itara duní zonore ziyólot gólai hoódde yián uddá itarar beci báiggo hoó foribó. Óit fare tarare inquiry goríbo, tarare kissú charge goríbo. Toi kissú maincóre de asé guli mari mari felaibo no ni. Óre giyar mazé hoçé detention ot golar de, óre baáttu táiyore airport ot lamibar fúañti fúañti mari felaibo no ni guli mari óre. Toi counter ói giyé goi, manúic íba mori giyé goi, hénko bou tará bodhilla hotáre banai fare Bormaye. Yiánor zoriya Rohingyar activist óre yó de asé úñciyari dibolla sair. Toi itarare honikka úñciyari no de de niki keén de. En salak sutur manúic óiba de asé decót zaiyóre ziyólot bakkar goi. Toi baháral beggúnottú ekkán kucíc gorón sa, beggúnottú ekkán de asé zetará niki koumolla ham goré tarattú ekkán de asé mani daitto asé. Endilla human right or mazé, UN or mazé, Amnesty International or mazé, ar UK re, UK r hukumotore zanon. Ítarar citizen ore Bormar mazé nehaitta ziyólot gólai de yián. Take neli zaigói fare fán. ARSAr meda asé Rohingya koumor activist ókkolore Bormar bútore ók otóba baáre ók, honó ekkán hamla Bormaye gorí no fare fán. Kiyólla, Rohingya koumolla mater de yíanolla wa. Toi jinis iín de asé not gorá giyé, huá giyé, ar onora yó huí zaiba. Toi aijja báiyain honíkkattú naraz óibar nái. Kiyólla Bangladecór mazé dóijje de, zaré dóijje de, taráre dóijje, taráre súraibolla yó hoilam. Rohingyare zeçé zeçé ze Rohingya óibou, zodi ki Rohingyar uore toklif óile añáttu hoó foribó, añáttu leká foribó, añáttu zana foribó duniyare. Endilla aró báiyaindóttu yó zana foribó. Zattú zanaitó mone hoór zanaiba, zattú zanaitó mone nohoór, ador nolagér itaráre. Tarár loi dato uñçe dato hoór háiyo. Toi yían loi aññí kessú gorí nai, ze tarár loi aññí loi hono ek bákka aiyí diyó nai, ek tebelot boi saá háiyi diyó nai. Edin íbayore loiyóre de asé, honó din de asé, honó ekkán decór mazé boiyóre de asé, gopsop maijjé de nái. Social mediattú sini, social mediat fúañti hotábattá hoiyí de asé, ham goijjí de asé. Montor zorurot asé de ki buli hoilé uggúa insán ar uggúa insánore musibotottú basonnán. Toi Allah taala beggúnore hidayot douk, tará duní zonore hidayot douk.